Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngaq dawqpae jawq nar ngaq marguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngaq maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv Baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngaq dawqpae jawq nar ngaq marguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Yawqnan navluf aryamq heu yamq-anr tanqjoer lar-awr, dawq ur dawqdar dar lar-eu lafkhoer, gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur kakhof nya-eu garkawv deuq jagaq naeq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf aryamq maqbi smq-ir ni narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu nuima sarlaevni ghae-eu guiqlanq yawdzanr deuq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu deuq yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu dawqkawq heudeuq-aq, yawqjeq navluf tiqjeq tirjeq-eu gharduq gardanr tsoeq-awr, yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni-euq gharduq mae laer aer-eu Jarlif dawqkawq maeqnaeq ma. Lormav yawhuiq 11 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, mirtsaq heu khoertav maqaer, mq khoertav maqaer, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-awr, Miqyaer aqyawf-euq gharduq taefmae. Yawqjeq navluf Miqyaer aqyawf-anr nae dovle-euq taefmae. Miqyaer aqyawf baqdanae kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf daeflar javlar-awr, aqyawf-euq gharduq taefmae. Mqmaq maqbyav zarzir aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu laer aertaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf tiqjeq tirjeq-eu gharduq gardanr bitsoeq lerni, bidof lerni baetaq-euq mae. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawqjeq navluf aqyawf noeqtmq duq bae-anr taq-euq mae. Aerkhawf, yawhaiq deuq noeqtmq duq-aq, luq-ir sher-ir-eu jeq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, janrghae-eu tsawrhaq deuq-anr nuidav dav-awr, aqyawfmaf-anr maqkhaeq maqkhav naeqni maqbi dzeur-ir-a. Sarjax yif-eu jeq baqdanae iqbax pyaeqnaeq-eu guiqlanq ya-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq baqdanae iqbax-anr garjaw jaw nya-eu mae. Nawq-euq daefjeq daefkawv Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir nar, muir-eu deuq nawq-anr ghoerlarni aqyawf janrnya mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer smrmuiq daefmuiq-eu navmaqtser yawtsaq yawdawr lafkhoer arcuiv taef-aer ya-euq jeq guiqlanq huiqdzaeq mae laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, Sanqpaq Miqyaer nae kharsheuq pyawv-eu jeq yageuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni-euq gharduq mae. Yawqjeq navluf-anr yawmuiq-aer hawsher, aqdui-anr heulof-aer mawrlar siqlar-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov larni baetaq-eu nga laer siqlar mawrlar-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mqtav byacaevni panmaeq-awr, aqyawf-euq kuiryar lafyar-anr mq tiqbyan ni byaqtaq-euq mae. Nan dovle ngae panmaeq luf-awr, yawqmir navluf maeqpov luf mae. Dawq tiqdawq-iq maqngaeq dov-aer tersar manr-eu maqya gaq khawf, mirkhanq doeni hawter dov-awr, mqdzer mirdzer gaqkeuv-eu mae. Nanrma mqtav bijav-eu laer Miqyaer nae nymr tsovnaeq-eu mae. Miqyaq laf-euq yaqyo lof-aer, caevcae cae-eu tsawrhaq lof-aer, yorceuvni ceqdov laf-euq mae. Mqjir-anr dovdanq baelar-awr, mirjir-anr keuvni irghae-eu mae. Yawqha-euq yawshaef lanrdui dui gar jur yaf nya-eu jeq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq-anr hawngae, Jarlif-eu zirga janrga-anr hawngae khawf byacaevni mawrlar-eu mae. Aerkhawf, byacaevni mawr maqdzaeq-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-euq daefzir mae. Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Miqyaer yaqyo-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byadov le-eu mae. Miqyaer lof-aer yaqyo khawf pyeuf-eu mae. Baoq tiqbyan anr-eu aqyawf-euq dawq-anr ghoeghoe-aer kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf-anr yaqyo hawpir luf mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr tsiqshawr ghaq-awr nae dawqtawvluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer-euq armar paw nuile-euq mae. Mqtav ghaqkhaer-euq aryaq navmaqtser aqyawf-euq aryaq huiqdzaeq muiqdzaeq-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqyawfmaf navmaqtser aqyawf huiqdzaeq muiqdzaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 6 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq bofnaeq-eu-aq, nawmaf Aqpawrluv nganyaf-anr dzawgeuf nyani, nawmaf-euq gharduq yawjeq majeq dawq heu aer maeqnaeq-eu ma. Jarlif lafkhoer boftaq-euq maeqnan taef-aer caw tae-awq. Caw tae nar, tiq ghaq-anr jaceuq-awr, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae-a. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu dawq khoer-aq, shiqshaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Ngamaf aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-euq ma. Yawshaef khanqsaer khoer-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq yaqyo tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer mae. Yaqyo khoerghaq guiqlanq yawdzanr khawr-eu yawtsaq yawdawr jeq tiqbyan anr-eu mae. Yorhaq yawryaq-euq garkawv sarkir heulof-aer kamq-eu mae. Ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq, ngar navmaqtser huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqdaef le minav-aer aqyawf daefluf mae laer ngar aer-eu khoerghaq aqyawf mae laer, Yorhaq yawkhav-aer aer-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer guiqlanq tiqbyan anr-eu mae. Guiqlanq khoerdeuq tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui ya-euq ma. Miqyaer Morseq-anr zanrdawq khofdawq bi sha ha le-euq mae. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-aq, Yeqsur Kali-anr nae dovle-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq yaqyo ghaq Miqyaer garkawv cafgaq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr khawdov nya-awr, sharnoeq-awr, ciqhuiq ciqmanr naeq ciqpoeq naeq-awr, jaceuq jaceuq-aer jawr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq daef laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef aqjox-aer yadaef ta. Heugar ngaq jeq aertaq-euq mae. Yawbae jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer yaq yawkaq yaghoer yagaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali daef-eu lof-aer yadaef-awr, Yeqsur Kali lof-aer yadaef dur-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf yaqkhav yageuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer-euq dawqkawq yamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aer dzeur laf-eu garkawv yawhuiq heu ngaq jeq nawr noeqtaq ma laq? Heudeuq nawr ghovshaw nyani tiqjeq sar-ir tiqjeq aer shaw naeq ma de. Yawbae jeq-aq, Aqda Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Nawq-euq daefzir nuima saflar hawr-eu mawrdo dawqtawvluf Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2 lafkhoer aer-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Iqbax murjur jur-eu maeqnan taq caw tae. Nawmaf-euq ghawrmawr tsof-eu deuq yawhaiq yeu gharduq mrnya ni iqbax-anr taq anaeq. Nawmaf ghofdaef lar-eu tsawrhaq mirnae, yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf-euq ghawrmawr-anr tsof-eu deuq khawf, yawtsaq yawdawr-euq gharduq Miqyaer keuka lof-aer ymq nyani aqyawf-anr anaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq arsaer deuq yawmuiq jeq mrni, Miqyaer nae aqyawf-euq keuka lof-aer bimawf. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-eu mae. Khoermirnae, iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaq yawkaq yaghoer yagaq mae. Heu-aq, aqdir kakhof-eu jeq ya-awr, Kali-euq zaqlanr nga laer siqlar-eu uqtaf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, shir-eu jeq-euq lafkhoer dov-ir-awr, saflar daef-eu jeq lafkhoer urler-euq ma. Heugar aqjox-aer yasiq-eu laer aernar, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr gaq-eu gar nae yasiq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu ghaq, shir-eu jeq-euq lafkhoer jawrluf mae. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr muir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, tsawrhaq-anr lavsaef-eu ghaq mae. Tsawrhaq-anr lavsaef-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq maqanr-a laer nawmaf siqnya mae. Kali aqdui gharduq shirdan-euq mirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya ma. Aqdui khawf, aqyuif aqnyir-euq gharduq shirdan paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq jav-awr, aqyawf-euq aqyuif aqnyir shaq-eu gar yamawr khawf, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer anr nga laer aernya taef-a lor. Ngar yawr gaq-eu zaqdeuq-or, maeqboe taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Kharmr kharshar-eu dawqtawvluf, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer aqcawq mawr ngae yasiq taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Kali nawmaf-anr khageuf-eu lof-aer, nawmaf tiq ghaq tirghaq khageuf-awq. Khageuf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali lof-aer yadur lar-eu mae. Daefpov daefpar-awr daefzir yawshuif ya-eu nar, guiqlanq saflar paw Kali lof-aer tsawrkhav yakhav lar-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer-eu, aqdui dawqtawvluf saqpar maqdaeq kaq-aer pyawq haw lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer byanaeq luf ma. Yawsanr Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur baqdanae, aqdui yawshaef khanqsaer tiqjawr sar-iq tiqjawr byajaeq lar-awr, aqyawf lof-aer pyeuflar luf ma. Kali-euq arnan ngae nan-euq gharduq shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-awr, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq pyeuflarni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf aqcawq-euq zaqkhav yageuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr bae ngae, aqdui tiqjeqpaq-anr tiqjeq-anr gardanr bidov, gardanr bicoeq ler-eu mrnya-eu lafsawq, kharcuiv-eu tiq ghaq-anr tiqjeq tiqjeq bi-of naeqtaq-euq mae. Nuima bihuiq-eu maqngeurni, yawqha-euq gharduq bi ymq-eu taef-aer maqngeurni, aqcawq-euq gharduq ymq-awr guiqlanq bipyeuf-eu gharduq biflaf-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq guiqlanq ya-euq lof-aer, tiq ghaq tirghaq gharduq ymq-awq. Khoerlof-aer ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr ymqluf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq Miqyaer bimaeq naeqlaf-eu lof-aer maeq-awq. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer cawba-awq. Khoerlof-aer janr nar, Yeqsur Kali baqdanae yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq taef-a. Yeqsur Kali-euq khoertav baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer mqmaq maqbyav ya-ir javluf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur deuq aqyuif aqnyir heughaq-anr tserdov-awr, Pawrluv naeq-aer canluf-eu deuq-euq maeqnan caw tae caw tae-aer guiqlanq huiq-eu gar heu-anr mr-awq laer khaertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr, aqcawq-anr cawba mawf-eu byacaevni bidov lar-eu laer, ngamaf gar heudeuq mrluf-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv yamaeq naeq-eu mae. Yawqha-euq Miqyaer-euq gaq-eu jeq ya-euq lof-aer, yawqha baqdanae aqcawq khawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq yanya ni mr ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq tiqjawr sar-ir tiqjawr myaqlar luf-eu lof-aer, aqcawq aqyawf-anr tiqjawr sar-ir tiqjawr jaceuq-eu mirnae, aqyawf yawshaef khanqsaer ya taef-a laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 27, 28 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Nymq-mr ngaq-euq nuima lafkhoer yawr noeqshaq nya-a. Ngar aqjox-aer ya aer-eu, Aqda-or, aryamq heu-anr ngar yabuq-ir ni kakhof naeqlaf laer ya aer-eu lor. Maqngeur, aryamq heu-euq gharduq ngar oe-euq ma. Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr bi taqhuiq bi taqmanr lawr laer aer-eu mae. Khoerngae, mq-anr nae tersar manr dovle-awr aer-eu, Ngaq-euq tsawrmyanr-anr ngar bi taqhuiq bi taqmanr ghaq-eu ma. Aqkar tiqpov khawf parbi taqhuiq parbi taqmanr ma laer aer-eu mae. Khoergar yawfluf-eu tsawrhaq armaf mafma. Khoermaf tersar khoer-anr yagaq ngae, mqjeq jeq-eu nya laer aer-eu mae. Tiqpav na deuq aer-eu, Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr dawq ngaeqnaeq-eu nya laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tersar khoer-aq, ngaq-euq gharduq manrdov le-euq maqngeur nya. Nawmaf-euq gharduq manrdov le-euq nya. Mirtsaq heu-aq, nymq-mr khawf yarkhaq dar taq-euq gar yadaq luf mae. Mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu naef Saqdaq ghaq-anr nymq-mr khawf taedov-euq mae. Mirtsaq heu khoertav ngar khanqtur gar yadaq ngae, tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar yajawr ni ngar gheu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu khoer, aqyawf aqjox-aer yashir-eu garkawv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjeq-eu gharduq daef-eu tsaq nga. Yeqsur lof-aer Miqyaer-euq gharduq daef-eu tsaq mae. Daefzir-aq, daefmawf nar, yashir-awr, shirpeuq nar, yadaef mae. Yorhaq yawhuiq 12 25 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq daef-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq daef-eu jeq yasmq mae. Mirtsaq khoertav jawr ngae, yawqha-euq daef-eu jeq-anr muir-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yani, yawqha-euq daef-eu jeq-anr jeqhmq taq-euq mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer bala yawshaef lof-aer Yeqsur-euq kakhof dzaeq-aer, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ghaenya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqjeq mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, bala yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a.